Gloria a Dios. Dios los bendiga, hermanos, en esta mañana. Le damos gracias al Señor por su gracia inefable, su don inefable. Gracias a Dios por la vida y por todas las bendiciones que Él concede a cada una de nuestras vidas. Agradecemos a Dios por este momento que nos permite el poder presentar el mensaje de la palabra de nuestro Señor. La última ocasión nos quedamos en el capítulo 1, del versículo 14 al 17 de la carta a los Romanos. Hoy quisiéramos estudiar del versículo número 18 en adelante del capítulo número 1 de la carta a los Romanos. Agradecemos a Dios sus oraciones por todo este tiempo que estuvimos sin transmitir debido a la enfermedad que tuvimos, pero gracias a Dios ya estamos bien para seguir compartiendo el mensaje de la bendita palabra del Señor. Capítulo número 1, versículo número 18 en adelante, el tema que vamos a compartir es Dios castiga los pecados contra naturaleza. Dios castiga los pecados contra naturaleza. Leamos versículo 18, dice: porque la ira de Dios se revela desde el cielo contra toda impiedad e injusticia de los hombres, que detienen con injusticia la verdad. Porque lo que de Dios se conoce les es manifiesto, pues Dios se los manifestó. Porque las cosas invisibles de Él, su eterno poder y deidad, se hacen claramente visibles desde la creación del mundo, siendo entendidas por medio de las cosas hechas, de modo que no tienen excusa. Pues habiendo conocido a Dios, no le glorificaron como a Dios, ni le dieron gracias, sino que se envanecieron en sus razonamientos, y su necio corazón fue entenebrecido. Profesando ser sabios, se hicieron necios, y cambiaron la gloria del Dios incorruptible en semejanza de imagen de hombre corruptible, de aves, de cuadrúpedos y de reptiles. Por lo cual Dios también los entregó a la inmundicia en la concupiscencia de sus corazones, de modo que deshonraron entre sí sus propios cuerpos, ya que cambiaron la verdad de Dios por la mentira, honrando y dando culto a las criaturas antes que al Creador, el cual es bendito por los siglos. Amén. Por esto Dios los entregó a pasiones vergonzosas, pues aún sus mujeres cambiaron el uso natural por el que es contra naturaleza. Y de igual modo también los hombres, dejando el uso natural de la mujer, se encendieron en su lascivia unos con otros, cometiendo hechos vergonzosos hombres con hombres y recibiendo en sí mismos la retribución debida a su extravío. Y como ellos no aprobaron tener en cuenta a Dios, Dios los entregó a una mente reprobada para hacer cosas que no convienen, estando atestados de toda injusticia, fornicación, perversidad, avaricia, maldad, llenos de envidia, homicidios, contiendas, engaños y malignidades, murmuradores, detractores, aborrecedores de Dios, injuriosos, soberbios, altivos, inventores de males, desobedientes a los padres, necios, desleales, sin afecto natural, implacables, sin misericordia, quienes habiendo entendido el juicio de Dios, que los que practican tales cosas son dignos de muerte, no solo las hacen, sino que también se complacen con los que las practican. Amén. Oremos al Señor para que Él nos dé su buena palabra. Pidámosle a Él que en su misericordia nos dé este estudio en esta hora. Bendito Dios y Padre que estás en los cielos y habitas en nuestros corazones. Te damos gracias, Señor, por la vida, por la salud, por la fuerza. Gracias, Señor, por la bendición que nos concedes de poder tener estos medios para compartir, Señor, el estudio de tu palabra. Dios amado, háblanos por medio de tu palabra, edifícanos, exhórtanos, consuélanos, ministranos, Dios, en el nombre glorioso, en el nombre poderoso de Cristo Jesús. Habla, Señor, a cada una de nuestras vidas, habla a tu pueblo, Señor, y todos aquellos que se detendrán, Dios mío, a escuchar este mensaje. Padre, en el nombre de Jesús, gracias te damos. Amén, Señor, y amén. Como dije al principio, hermanos, el tema se llama Dios castiga los pecados contra naturaleza. Cuando Dios creó el universo, hermano, lo hizo con un propósito, y el propósito era de que todo funcionara a la perfección, de acuerdo a su plan soberano,
Y no hay nada de lo que Dios haya creado que haya quedado, hermano, como inconcluso, sino que la misma Escritura señala que Dios lo hizo perfecto todo en su momento y que puso eternidad en el corazón de los hombres también. Entonces Dios todo lo que creó lo hizo como en base a su perfección, en base a su deidad. Por lo tanto, no hay ningún error en todo lo que Dios ha creado y por lo tanto el orden natural de las cosas debe de continuarse, así como ha venido por milenios desde la creación del ser humano, y nadie debe, hermano, de alterar el orden natural que Dios ha establecido a todo lo que Él ha creado. Cuando el ser humano se atreve a tocar el orden natural de Dios, es entonces cuando Dios tiene que accionar para poder, hermano, castigar a aquellos que quieren de alguna manera pervertir el orden natural de su creación. Cuando Dios creó, hermano, la naturaleza, lo hizo pensando en Él. Es decir, que a través de lo creado, Dios habría de manifestar su grandeza, su deidad. Aquí lo dice y lo leímos. Primero el apóstol Pablo ha señalado la culpabilidad del hombre, pero que Dios a través del Evangelio ha revelado precisamente la justificación del ser humano mediante el creer en la persona de nuestro Señor Jesucristo. Ahora, el creer en Jesucristo debe llevar al ser humano a una reestructuración de toda su manera de pensar, de toda su manera de ser, de tal manera que pueda glorificar a Dios a través de una conducta diferente. Ahora, eso implica de que el ser humano debe de luchar por mantener el orden natural de Dios en todo lo que Él ha hecho. Porque de lo contrario, el hombre se hace acreedor de la ira de Dios por todas las injusticias que se cometen a través de todo lo que el ser humano hace e inventa con su mente reprobada. Dice acá, la ira de Dios se revela desde el cielo contra toda impiedad e injusticia de los hombres que detienen con injusticia la verdad, porque lo que de Dios se conoce les es manifiesto, pues Dios se los manifestó. Porque las cosas invisibles de Él, su eterno poder y deidad, se hacen claramente visibles desde la creación del mundo, siendo entendidas por medio de las cosas hechas, de modo que no tienen excusa. Es decir, que Dios, hermano, a través de la creación, pretendía darse a conocer en su deidad, en su divinidad, en su poder, en su santidad, en todos los atributos que Dios tiene. Prácticamente a través de la creación, el ser humano podía conocer a nuestro gran Dios, podía conocer a ese Dios soberano, ese Dios creador, y no tenía que estar inventando absolutamente nada, puesto que a través de lo creado, Dios manifiesta quién es Él, que Él es el que ha creado todas las cosas, que Él las sostiene, y que Él, hermano, lo hizo pensando en eso, en darse a conocer a la vida de los hombres. Sin embargo, dice la Escritura de que el ser humano no quiso conocer a Dios a través de las cosas creadas, sino que quiso ir más allá. Dice acá que habiendo conocido a Dios, no le glorificó como a Dios, ni le dieron gracias, sino que se envanecieron en sus razonamientos y su necio corazón fue entenebrecido. Profesando ser sabios, se hicieron necios. Cuando el ser humano, hay un tiempo en la historia que se le llama el tiempo del Renacimiento, donde supuestamente las personas comenzaron a usar su razonamiento, a ser personas pensantes, y ahí empezaron a surgir un montón de personajes que usted lo puede estudiar en la historia, que, hermano, empezaron a creer que ellos podían hallarle una razón lógica a todas las cosas creadas por Dios. De tal manera de que ellos tenían que ir un poco más allá de la Biblia y empezaron a razonar y a pensar, de tal manera de que al día que nosotros estamos viviendo, hay mucha gente que duda de lo que es la palabra de Dios, la existencia de Dios, la creación de Dios, que Dios creó todas las cosas. Y entonces desde ese punto de vista, las personas se miran, hermano, atrofiadas en sus razonamientos, hermano, se confunden las personas y terminan siendo ateas, negando la existencia de un Dios soberano, negando a un Dios todopoderoso, y entonces es ahí cuando Dios tiene que intervenir. Por eso es que dice acá que profesando ser sabios se hicieron necios, porque empezaron a usar su razonamiento.
Cuando uno mete su mente, su pensamiento humano, para poder entender las cosas de Dios, uno no las logra entender. La misma Escritura dice que en el orden natural, el ser humano no es capaz de poder conocer a Dios. A Dios se le conoce a través de su gracia, de su espíritu, de su palabra. Y uno, hermano, debe de detenerse y frenarse, de no ir más allá de la revelación que Dios nos ha dado a través de su palabra. A través de la palabra uno puede creer y puede entender que está lo suficientemente revelado Dios a través de ella. De tal manera que a uno no le queda más que glorificar al Señor. Y no estar pensando por qué Dios hizo esto. ¿Por qué Dios pudo haber hecho lo contrario? Dios pudo haber hecho esto diferente. No debemos de ir más allá. Tenemos que limitarnos a lo que la palabra del Señor nos enseña. Es suficiente para que nosotros podamos conocer a nuestro Dios. De lo contrario, terminaremos siendo necios. La mayoría de la gente termina siendo necia porque están en contra de la revelación del Ser Supremo, de la revelación de Dios. Y entonces al querer ponerse de tú a tú con Dios, hermano, el ser humano termina siendo un necio. Luego dice acá, por lo cual, en el versículo número 23 dice, y cambiaron la gloria del Dios incorruptible en semejanza de imagen de hombre corruptible, de aves, cuadrúpedos y de reptiles. Es decir, que no quisieron ver a Dios a través de la naturaleza, sino que adoraron a la creación. Adoraron lo que Dios había creado. Dice que prefirieron darle gloria a la creación antes que al Creador, el cual es bendito por los siglos. Empezaron a hacer imágenes, es decir, de árboles, de yeso, imágenes de todo tipo de metales, de bronce. Y entonces ellos prefirieron, hermano, glorificar a las criaturas antes que al Creador. Versículo 24 dice, por lo cual Dios también los entregó a la inmundicia en las concupiscencias de sus corazones, de modo que deshonraron entre sí sus propios cuerpos. Mire qué tremendo es esto. Cómo llegó el castigo de Dios a la vida de los seres humanos. Llegó a través del abandono. No hay nada más terrible que Dios abandone al ser humano en su necedad. Dios no se pone a discutir de tú a tú con el ser humano, simple y sencillamente lo abandona en su razonamiento entenebrecido, lo abandona en sus creencias falsas, lo abandona de tal manera de que en su necedad él termina deshonrando entre sí sus propios cuerpos, es decir, termina autodestruyéndose el ser humano cuando no es capaz de poder glorificar a Dios, de poder conocer a Dios a través de la palabra. La Biblia dice que por muy torpe que el ser humano sea, si se, profundiza en este camino, en la palabra de Dios, por muy torpe que sea el hombre, no se perderá. ¿Por qué? Porque aquí hay suficiente sabiduría, pero cuando el hombre se sale de la palabra, cuando el hombre, cambia en la revelación de Dios, por su razonamiento entenebrecido, por sus pensamientos negativos, es entonces cuando el hombre se destruye a sí mismo, se autodestruye a sí mismo. Por eso dice acá, por lo cual también Dios los entregó, es decir, los abandonó. Cuando el hombre está en su necedad, que no quiere nada con Dios, y dice, yo soy Dios, dicen algunos, yo no voy a creer en Dios, entonces viene simplemente Dios lo abandona en su razonamiento y el hombre empieza a autodestruirse a sí mismo. Por eso dice acá, de modo que deshonraron entre sí sus propios cuerpos. Y cuando habla de deshonrar sus propios cuerpos, está hablando acerca de toda la lascivia y maldad que el ser humano experimenta. Dice acá, ya que cambiaron la verdad de Dios por la mentira, honrando y dando culto a las criaturas antes que al Creador, el cual es bendito por los siglos. Amén. Por esto, oiga, vuelve a repetir, Dios los entregó. Esta es la segunda vez donde dice, Dios los entregó a pasiones vergonzosas, pues aún sus mujeres cambiaron el uso natural por el que es contra naturaleza. Cuando Dios creó al hombre y a la mujer, lo hizo con un propósito. Y el propósito era de la multiplicación de los seres humanos. Que la raza humana se multiplicara, que llenaran la tierra. Si Dios, hermano, hubiera
tenido otro propósito, pues naturalmente el propósito de Dios no se hubiera cumplido en el sentido de la procreación. Un hombre con un hombre no pueden procrear, una mujer con una mujer no pueden procrear. Eso es una aberración de la mente trastornada de los seres humanos. Y todo es producto de que, como no quisieron glorificar a Dios, dice que Dios los entregó a pasiones vergonzosas. Es decir, los entregó a pasiones vergonzosas, pues aún sus propias mujeres cambiaron el uso natural. Y también los hombres cometieron actos vergonzosos, hombres con hombres, y recibiendo en sí mismo la retribución debida a su extravío. Eso habla, hermano, de todas las enfermedades dañinas, terribles que hay por, hermano, los problemas de transmisión sexual, a través de la cual los hombres están muriendo y las mujeres están muriendo y están padeciendo a causa de la desobediencia de la palabra de Dios. Así es que, hermano, cuando usted mira acá que dice que Dios los entregó a pasiones vergonzosas, es porque eso, en su razonamiento, ellos creyeron que podían salirse del orden natural, podían apartarse de lo que Dios había creado. O sea, no creer que Dios, hermano, creó un hombre y una mujer para que se multiplicaran, para que procrearan, y creer que pueden unirse un hombre con un hombre y una mujer con una mujer. Esa es una aberración, es salirse del orden natural. Y cuando el hombre toca el orden natural, es entonces cuando Dios interviene. Cuando el hombre adora la creación antes que al creador, Dios interviene, y lo que hace es abandonar a las personas en su inmundicia, en su pecado. Por eso es que los juicios de Dios empezarán a caer sobre este mundo. Empezarán a venir terribles cosas para, hermano, hacerle entender a este mundo que el mundo le ha dado la espalda a Dios, que el ser humano le ha dado la espalda a Dios, que no ha querido conocer a Dios, y que por eso, hermano, el castigo de Dios viene sobre esta tierra. Versículo 28 dice: como ellos no aprobaron tener en cuenta a Dios, fíjese, anularon a Dios, lo sacaron de su mente, su razonamiento los llevó a creer que Dios no existe. Dice acá, Dios los entregó. Otra vez, esta es la tercera vez que dice, Dios los entregó. En el versículo 24 dice, por lo cual también Dios los entregó a inmundicia. En el versículo número 26 dice, por esto Dios los entregó a pasiones vergonzosas. Y ahora en el 28 dice, y como ellos no aprobaron tener en cuenta a Dios, Dios los entregó a una mente reprobada para hacer cosas que no convienen. Oiga, estando atestados de toda inmundicia, fornicación, perversidad, avaricia, maldad, llenos de envidia, homicidios, contiendas, engaños, malignidades, murmuradores, detractores, aborrecedores de Dios, injuriosos, soberbios, altivos, inventores de males, desobedientes a los padres, necios, desleales, sin afecto natural, implacables, sin misericordia, quienes habiendo entendido el juicio de Dios, que los que practican tales cosas son dignos de muerte, no solo las hacen, sino que también se complacen con los que las practican. Fíjese que ya la tercera parte donde dice Dios los entregó a una mente reprobada. Eso es terrible, hermano. Cuando dice mente reprobada, es decir, que es un pensamiento, una mentalidad que no admite cambio, una mentalidad desechada por Dios, una mentalidad que solamente va a cultivar todo este tipo de maldad que hemos leído acá. Si usted se siente señalado en alguno de estos pecados que aparecen acá, esto, hermano, es de una mente reprobada. Todos los pecados que aquí hemos encontrado, que muchas veces podríamos quizás vernos metidos en alguno de ellos, son, hermano, producto de una mente reprobada, una mente que no aprobó a Dios, una mente que se apartó de Dios, una mente que prefirió vivir en su propio pensamiento, en su propio razonamiento y darle la espalda a Dios. Y por eso dice acá que son dignos de muerte todos los que cometen los pecados contra naturaleza, como homosexualismo, lesbianismo, voy a decir idolatría, inmundicia, fornicación, adulterio, ser desleales a los padres, impetuosos, personas, hermano, malvadas, que tienen un corazón muy malo.
Son personas que dice acá son dignos de muerte. El juicio de Dios es la muerte sobre ellos, porque la paga del pecado es muerte. Todo lo que el hombre siembra, eso cosechará. Y de acuerdo al dictamen de Dios es ese, que morirán en su pecado, morirán en su maldad, por haber, hermano, apartado su mente del conocimiento de la palabra de Dios. Por eso, hermano, cuando uno mira todos los pecados que se cometen por los hombres en el mundo, uno puede darse cuenta a la luz de la palabra que es producto, hermano, del extravío del ser humano, que Dios los ha entregado a una mente reprobada, a una mente que no admite consejo, a un corazón, hermano, entenebrecido, una persona que no quiere absolutamente nada con Dios. Y por eso la ira de Dios viene sobre tales personas. A veces la gente dice, y tan buena persona que era. Es que ante los ojos humanos probablemente las personas malas tengan capacidad de poder hacer algunas cosas buenas, pero delante de Dios son personas que están entregados a inmundicia, son personas que están entregadas a actos vergonzosos, son personas que están entregadas a una mente reprobada por Dios, y que de ahí, hermano, ahí van a morir y van a padecer mucho, porque todo el juicio de Dios caerá sobre cada una de estas vidas que cometen pecado. Yo no sé cómo usted lleva su vida. Probablemente usted se sienta señalado que en la envidia, en la murmuración, en las malignidades, en aborrecedores de Dios, en detractores, injuriosos, en soberbios, en altivos, en desobedientes a los padres, en ser necio, desleal, sin afecto natural, implacable, sin misericordia. Si alguno de estos pecados usted está cometiendo, usted está dentro de los que tienen una mente reprobada. Pero déjeme decirle algo, el mensaje de Pablo llegó a los romanos para hacerles ver que aunque la condición del hombre está en esa situación, Dios también puede restaurar por medio del evangelio de nuestro Señor Jesucristo, puede transformar esa mente reprobada, esa mente entregada a pasiones vergonzosas. Dios puede transformar al homosexual, Dios puede transformar a la lesbiana, Dios puede transformar al idólatra, Dios puede transformar a los hijos desleales, Dios puede transformar cualquier tipo de pecado que el hombre esté cometiendo, lo puede transformar y hacerlo una nueva criatura, porque la sangre de Cristo tiene poder para limpiar de todo pecado y transformar a las personas. Todos los que predicamos el evangelio, los que estamos dentro de la gracia del Señor y estamos anunciando el evangelio, todos los que profesamos la vida cristiana, pasamos por esta etapa oscura de una mente reprobada, donde no queríamos nada con Dios, pero Dios hizo iluminarnos con su evangelio, y ahora somos nuevas criaturas mediante su gracia y su misericordia. Vamos a orar al Señor, y si tú no les has entregado tu vida al Señor y estás dentro de esta lista de pecados, y quizás los pecados contra la naturaleza, que son homosexualismo, idolatría, lesbianismo, tantos pecados que aquí mencionamos, puedes ahora ser transformado por el poder de Dios. No somos personas homofóbicas, no somos personas que odiamos a los que cometen estos pecados, no. Al contrario, les amamos en Cristo, y por eso les decimos que en Cristo hay solución, que en Cristo hay esperanza. La mayoría de los presidentes y todas las autoridades de las naciones juran por la palabra defender los principios y valores que Dios ha establecido, pero en el trayecto hay presidentes que los quebrantan, promoviendo leyes en contra de la naturaleza, en contra del orden natural que Dios ha establecido. Eso es muy peligroso. Hay que tener mucho cuidado, porque Dios, hermano, envía su ira, envía su castigo y entrega a estas personas a mentes reprobadas, a mentes llenas de pasiones y de actos vergonzosos, de los cuales solamente el poder de Dios te puede liberar. Así es que, hermano o amigo, confía en Dios y pídele perdón en esta hora. Oremos al Señor. Repite conmigo y dile: Padre nuestro que estás en los cielos. Señor amado, reconozco que soy pecador. Reconozco que soy pecadora. Y que, Señor, estoy en una mente reprobada. Estoy lleno de pasiones vergonzosas. Estoy lleno de idolatría, de maldad, de pecado. Pero, Señor, confieso que tú tienes el poder
para ayudarme, para liberarme. Te entrego mi vida, mi mente, mi corazón. Cámbiame, transfórmame, hazme una nueva criatura. Quiero ser una persona diferente, una persona que ame tu naturaleza, el orden natural tuyo, y no ir más allá de lo que mi mente reprobada me pueda decir. Transfórmame, rompe mis cadenas. Hazme libre para amarte, libre para servirte. Creo que moriste por mí en la cruz y que entregaste tu vida para darme vida eterna. Te doy gracias por el perdón. Te doy gracias por la salvación. Te doy gracias por la liberación. En el nombre de Jesús, gracias, Padre. Gracias por perdonar esas vidas que están orando. Gracias por cambiar esas vidas, Señor, que están ahí llorando, suplicándote que tengas misericordia de ellas, que están cansadas de la vida, del sufrimiento que llevan. Perdónales y cámbiales, Dios. En el nombre poderoso de Cristo rompo toda cadena del diablo, de pecado, en el nombre de Jesús. Que tu gracia les alcance, les perdone, les transforme para la gloria de tu nombre. Usted que se reconcilia, dígale: Señor, dame una segunda oportunidad. He caído en estos pecados groseros, pecados graves, de envidia, de codicia, de maldad. Me he alejado de ti, pero ahora, Señor, te pido que la sangre de tu Hijo me limpie de todo pecado, me cambie, me transforme. Cámbiame, Señor. Dame una segunda oportunidad de vivir de acuerdo al orden natural que tú has establecido y amarte y a servirte, Señor, con todo mi corazón. En el nombre de Jesús, te doy gracias por el perdón. Gracias por la segunda oportunidad. Padre, pongo en tus manos cada vida. Cada hermano, Señor, que ha estado pendiente de este estudio, de este mensaje. Señor, líbranos. Señor, cúbrenos. Señor amado, de alejarnos de tus caminos. Permítanos estar siempre firmes, amándote, sirviéndote, honrándote, dándote toda la gloria a ti, Señor. En el nombre de Jesús de Nazaret. Bendice con salud cada vida. Bendice sus economías. Bendice sus empresas. Bendice sus negocios, sus trabajos. Señor, cúbrelos con tu poder. Abre los cielos. Derrama bendición, Dios mío. Sana toda dolencia. Frena esa pandemia, Señor, que está afectando, Señor, la salud de tus hijos, Padre, en el nombre de Jesús de Nazaret. Glorifica tu nombre, Señor. Haz una obra gloriosa, haz una obra poderosa. Obra milagros y prodigios en el nombre de Cristo. En el nombre de Jesús reciba sanidad, reciba bendición económica. En el nombre de Jesús recibe ese empleo por el cual has estado orando. Recíbelo de parte de Dios. Siente el toque de la mano sanadora del Señor. Ahora en el nombre de Jesús, por su llaga fuisteis curado. Por su llaga recibe sanidad. En el nombre de Jesús te damos gracias, Señor. Gracias por la salvación. Gracias, Señor, por los reconcilios. Gracias, Señor, por tu provisión, por toda tu bendición. En el nombre de Jesús, gracias por cada vida, Señor, que está pendiente de tu palabra. En Cristo Jesús. Gracias, Señor. Ponemos en tus manos nuestra nación, el mundo entero. Síguelo librando, Señor, esta pandemia. En el nombre de Cristo te damos gloria. Te damos gracias, Señor. Amén y amén. Amados hermanos, Dios me los bendiga. Quiero decirles que gracias a Dios pues ya estamos mejor. Vamos a estar siempre compartiendo los estudios de la palabra. Vamos a continuar con Apocalipsis. Quiero decirles que ya está a la venta el libro de Apocalipsis. Se está yendo muy rápido y ya también viene el de bosquejos sobre el fin del mundo. Esta semana, si Dios permite, estará a la venta. Así que, hermano, no se pierda esos ejemplares que se están vendiendo muy rápido y esperamos pues que usted lo obtenga para seguir conociendo más de la palabra de Dios. Hay mucha ignorancia sobre la palabra de Dios y por eso hay mucha gente que se pervierte, gente que se extravía. Pero usted sea de las personas que lee, compre libros, compre Biblia de estudio, compre diccionarios. Prepárese para que nadie le engañe y que usted pueda tener un amplio conocimiento de la palabra de nuestro Dios. Adelante, amados hermanos, les amamos en Cristo y les agradecemos todas sus oraciones. Que Dios me los bendiga, los guarde, los prospere y los cubra con su sangre de esa pandemia, hermanos, y de tanta enfermedad que hay ahora en el mundo. Adelante, Dios me los bendiga.